shida ni wapi? Ready? Hey, China. Good number. Bila naye amenunua. Ametandia. Angengojea. Chukua. Yo, nisikie moja hapa. Makini, kuja nyuma. Dana maratini. Askemaga asinin. Asairi. Yako imezima? Nimezima. Mwambie tutoke. Toka. Mwambie tutoke. Oya. Toka nenda kwa sababu nini? Mwambie akasema tu. Sasa. Korati. Ana address watu. Oya. Tuko sawa nani? Tuko sawa. Ninakuja hapo. Nianza kuomba.
Headroom yo. We. Oh yeah. Laten we bakken bij stop! Sound nayo 10-0. Oya. Naweza taka. Enda karibu na speaker. Msiniache ba. Unajua, ona, nilikuwa nataka kukaa huko. Karibu na ile PA.
Wakati huu tumeamua liwe liwalo, lazima tunaterane asengechoke beko mwisho HDMI tu. abantu bande kikabratinde cyatotaye nege kono koje tukali kupret tukamotevia na gago iche bidani aliyo tubeka nkamo elinde tubwater ne mpakete gayo mwani mwantira ne wayo ya mwa Kenya tatu tsene mwatene sawa na nomineze di gloria urowa this time round ama wiki tutakuja pamoja ama sio? Ama sio? Haya na sawa sisi ni. Gesairo Anthony Kibagendi abantu mbuyamore dokona terarimo inkobori na matiangi tuama mwayo matiangi tuama tuamaruto unerienge matiangi tuama tuama abande unere wango Toguaterani tomatikura erinde tunyare kobeka matiangi state house erigo egento kyo mwario kuna toko rugai toko basabagaki Tere tusoke ngora bajwa blore tie para gaki gora asenge tomatiangi gabo etagusiengi na itari buya kwanje iragwa terane na bande biya mono nyasaba seseni Wajumbe wande no wala wale mango mujimi wonjoke o kor bontari mujimi obiri korbo basi was no wala kor bontari ya grane lo que vos dio
Ilikuwa sawa. Do bana kwenye gari kubana. Nje. But so bonge na kwani kibuna kumusira bali daktari Fredo Keno Matiangi asika ngaya yoko liye kero ko Mtonge imekuja. Hapo mtakaka kidogo. Nairobi ni kubwa. Msafara ya kiongozi president ni kubwa. Kuna mwingine huyo dereba na.
Jerendete hiyo. Nini? Erin. Rangi na matiani. Motigande. Mogambi Anthony. Ayo Mogambi.
Tukifika base tujiseti hivi. Mimi seti ya sepi yetu. Ndio beki bogalie Usae kona gete hivi.
na ndio mwancho muligirira nekero obono tugenderete kurigiriria safari ya Dr. Fred Matiang'i nekero bono achage tukorwa chinse mochiria cha kijauri chinsa cha bono mambe nekero bono abasaki baito bagendete ko muruto taigo mwancho muligiriria tuche gusanga ano musaki to Daniel Ontiri elinde tunyare kumanya ngai safari iga ayikiri gusomo yego iga ngai bagenderete goika na aboigo naki ba agende gusingikiria nyare gukwana gose gusanga anabamenyi bechinsemo nekero agenderete ni sabari yayo gocha ase omochie obosongo korende no gukonyoria na chinga kichiga nekero turachie gusanga asenchira engikirano kegima omosokito Daniel Ontiri ntamanya useni ndasembe o Matilda yes waikire Hello, Ontiri. Ewo Matilda ningo wete byake mukuru wase ensemo yende studio. Yes, ngai moikire. Ngo chire mase mukuru wase ensemo ya keroka. Asobono omo waziri bobarende baimo mukuru Dr. Fred Matiang'i. Aikira ndira ensemo iga asumurugerio. Wasasomo iga homecoming osomo iga ebo koira naika. Asebo igo agendrete gukwanira na komerana n'abamenya tukinsemo au asoro ngorwa gusi asebo igo ararire bene kuna ndigara chikobegati yabali barachikorigia ekirugo kyo borai wese atinga kichobo cholyo banene mu mwaka gwekirubere na 2025 Dr. Fred Matiang'i nigo ari negati yabali gorwa soro ngorwa gusi abo igo baikirena asoko moko na komotarisia asitaro yaye egati yabo mugabana kwe county ya Nyamira moske momenyaribo motana tabwe county ya Kisii moske Richard Mama Moyonka motana tabwe county ya Nyamira moske Okomo Mugeni negati ya barai baria bare asetariga ano moske Dr. Fred Matiang'i moske Matiang'i nigo mambia ya lerata achakire tare ya semo ya kijauri abone ganiga ikeranire asesemo ya keroka asobono bagendrete nimiroberio ose cyari kigendrete gotenenegwa na kolini gwa sagiya kigotenena nege kekere bosyo umoske Fred Matiang'i achigosanga maze mona bamenye besemega ya keroka ukwanirigoro yeganga ya yekoligia ekirwo kyobora kwese oigo kubori kwa mabolyo nabamenya senseme asensemende Matilda oborendi Digo botigiri kegema asenseme asawo bisabo banyimbo bakira senseme gabone kiremo yo kwene kebona ondata yo ochko leta chibura burase omo gutano yega asenseme inde jam ose achigari digo kire chilinge kegema ekerongo ligere ya chigari kiraiga nabo chigetane tichimisato igobono ejam ndigere enene kegema senseme ga asawo go emero belyo ya botambe yayara kubage gotenena aba onchororia batenere biasara abaonia nadia abasombe bwatenenere asobono abamenye beseme gabarire rango kigima na kura chipachina kwa koigwa igoro yomoske Matiang'i igoro yekerenga ke wegeranga yae ase amatuko arebosyo asensemo ende amaga yokuru asensemo ya keroka Matilda oiga singecho yo mo ligererio itobo go motegererio gatembe FM komanya ariaga ndata kwa ni kwa asensemo aga yokuru asensemo ya keroka moske Matiang'i gakageire kumerana na gusanga n'abamenya sensemo ya keumbu aga ikerana sensemo yeronda boti ya capital iyereso bugatagati mu cyobo songo bunekere mo kwa neke bana usangire n'abamenye besemiga n'ichinza ago cyakarekizo cya mugasoni gara cyo swase county ya Nyamira abunekere mo wego yo kumerana n'abamenya sensembe Ewa Matilda abamenye bechinseme cyo bagoteba gose bari barasoma safaro abaiga amore na barabo gose abo barasoma safaro yo kibagoteba bona iga tore keroka kekera bosyo mo Matiang'i nachiko jona yibaga yosanga abamenye beseme haya ndia mano
mwancho murigireria abonkuru a chinsemo chia keroka kororokana nga chibicha chire asikose ekero oranyore chibicha kuro ase chinsemecho korengana no musabaro yugose erombenene y'abantu abo bare ababwatani gose abarai ao na boigo abamenye bechinsemo ao kuro ase orogongo rwagusi ekero bono mugavana abo county ya Nyamira musikia musinyaribo aregati y'abarai bari abanene kigima kuro ase orogongo rwagusi bagendete ko murotota Dr. Fred Matiang'i ekero baikira bono ase chinsemo echo chia keroka na boigo nga egekekere bosio Dr. Fred Matiang'i na chikosanga nande ntokobekere ryogi na boigo chibichecho asembe erindo nyare komanya na boigo kotegerera oiwe ninki aligeti gosanga na mwanyagetinge korende korwa buna abachaka esabari yo mwancho murigerira ndagani onyore chibichecho ase embeo ekero bagendete kumurotota Dr. Fred Matiang'i.
Utakanyagwa mzee kwa barabara.
Unanizuia? Hebu jaribu kuifungua hii. Niko na upload kidogo. Wi-Fi iko sawa, shida ni upload. Haiko. Na unauliza ni Wi-Fi yake
Hebu kama uko kwa hii gari
Torolina kitura agende ko tugosia sese. Yes. Pero ina jana ringa kwa kwani. Ende kabele na kambi ya mana sama sabaino. Akili ama kana yozi dimo atevire. Waite la jinese na bande delegation. Yana tako wae keni na naibule. Ndio baba.
temo no mwezi pia sema ndio kwa jengo ina bantu baminto ero no kwabira moire gocha na masabaino kuma nyasaye atwairega abantu baminto bono kwa jengo bateme aso mako ya moeke nebura magana mane zewe more igoro katokwenda gocha amo pero berie na into tra mona bakenya bande tukwana na bande tore na kitura gande go tugosia sese yes pero ina jana ni kama kwa kwani ende kabele na kambi ya mwana sama sabaino akile ama kana yozi dimwa tevile waita jinese na bande delegation kana tako wae keni na naibule ndio baba wana kujenga tukwana na bande elinde toka eleze yemo toka ni kwa wanje tukwana na bande amatuka mange twabeire tokoba aseji party ya bantu bantu na ODM wono tole ukuba yaitu omobusi omogima n'abakenya engima atotagete bato support otole maega ya Matiang'i Boruchensi abagaka n'abangina abantu baminto egento toratake n'omorembe n'obwanchani mwancho murigereria ekero esabari eyo egenderete kurwa ase chinsemo icho chakeroka gocha ase chiro ya Kiumbu gose tauni ya Kiumbu nigo nande ko bwatana no musaketo Daniel Ontiri erinde anyare gutumanya ngai baikire nande narari agenderete Ontiri Mbona sana atita kurwase sebo ya kabere ye studio abone gandi ngo ngochere maze ko kurwase omocho Kiumbu ase bonge nyeri bari cha chini county ya Kisii baba magari ya sebo no omoske Fred Matiang'i na kwa liga anapa menyi bese mega kusomo baroma ne bo menyi ndo yarako babo ikirana asoko mwaligania asetaro yae kokorelia bene iganga yo kuchike kurwase bara bese asogochori moto go sibu bere na ngere aisano na ibere osa ko ya mega ya kirutu awe kira mega baroma ne ya bara kurwase kaunti Temo ya keroka nani ko bana yara temo ya Kiumbu ni ko ara ko kwa leo ko shughuli kari la ayuni kati ya litra ko kwa ya hata mwana kama yiko yale basi ande mtu kaikere basi machenga mwasko Matiang'i ngara chuko sapata kwa ndio kumega kwa mega ni
konda kusaba tomo chika berega rio amo tegara rio mo rio tegara rio beri dia fedo okay ona yani go okoske matianya na dire bene kuna mi go arachi ko bega ti ya beri ga chiri dio tegara iko singa kicho kwa chali ko makabo chiro beri na bonge beri na isa beri 2027 asono aene kire kuna aisa ko beri bageli tegara chiko na kaba ko kire ya Kenya magendro kuni chale mo kana kuna oye ko siri para ngane ko siri ko se para ngane chira ko kana tego so matinda medio kile ba menyere se medio ga ba ko mo ga kera mo ke preto ke mo matia ba ko ga kera ka mo ke sia ya ba ko ga kera inge ko kwa na yo elio mo ke preto matia para ga ko cha ka ko kwa na se ni ga ba elio mo ri ya ani na ko na ko kwa kuna ni ke ri ya ya se ba ka ko kwa Manyira bokorwa ndi ko lyaga cyane tematinda umubaro munene mwabantu rero ko bakoko Sofia aso ko mwariranye basematianye usire no mugoko kugima atanyerore kanire abo munge ko mugoko ubone kaminikira ali ya ningwe na seko rwa gusi aso ndi ko kana kugima anyere ko bakoko aso mo tangire kano abo kuana n'abamenyi ira tiabo ndi bakora batera ira tiabo bamenye ya tuyo babatera ruko masiro katiabo bakoga ko bote cyanye ai bori baga akabakondera windi ko bakora adaki baiko asikora ya bene ganga ya ko storia terbo kibara yese na kikeria araji na kikeria araji kera ko bose tira kiriya araji kera ko bakurira bo tete aina kati ari ko ndetse ko bageria ko matiye ko Moncho morigereria ni gobono ndochenga sabari eyu gosenyangi eyu ni goyekeire ase mochi o Keumbu nekero bono nande turachukoirana hocha ase chinsemecho cha Keumbu tomotegere omoseneta bwe county ya Kisii omoske Richard Onyonga ekiragendete gukwana na boigo no kumanya muna egati ya barai bari banyare gwikira naro no mugavana bwe county ya Nyamira omoske Amos Nyaribo omoseneta bwe county yo ya Nyamira omoske Okongo Omogeni na boigo omoseneta chore kurwase county ya Kisii omoske Gloria Oroba na boigo negati ya barai bande abange korende nande gochase studio ya kabere chibichecho kurwa ase omoche o Keumbu.
aso mwaka ya mweke na igura magana mangi tuwe zimore igoro na tuwe ntago jamo twerogerie na indotara bana bakenya bande tukwane na bande tore na kitura agende ko tugosi asese yes ero na jamari kama kwa kwaje ende kabele na kambi ya mwana sama sabaino akile amagana yozi ndimo atevile wete ajine seti na bande delegation yana tako wale keni na naibule korinde na korwa ase obugatagati bomochi obosongo na barabo niko bagendete gose bagendete ko yarigania atigima kum ekero bamukanyirete Dr. Fred Matiang'i musoketo Dipon Asanya nari ase chinsemecho Dipon hello Dipon naki amandalizi ari ase obugatagati bomochi obosongo ambia mono mwanchu murigereria wegeta seni kya getembe aigani gatore asobo gatagati bomochi obosongo togorokanga capital CBD asabantu besokrie asomuganda omonene munenjira yamoyo kuyarigania nako komoreta omuske Dr. Fred Matiang'i oyibona guchukurwanire kerego kyobora ibwense asobo chori borosio omwaka bwe 2025 na ibere abantu niko barure chingongo aho ebunge ya South Mogirango Bonchare bogetutu bwa chache South na North na boigo nyaribari ne chibunge chinde munenjira yamuyo kwarigania ko mwarigania Dr. Fred Matiang'i asenjira yeshimi niko twegurenga omuske Dr. Fred Matiang'i ni gaitire asechiro ya itene ya Keumbu bono nigo achakire sabari ya kurujise mochi Keumbu gocha urujise mochi ya Kijauri okode kurujise mochi ya Keroka oikire Keumbu boniga asechira ya Kachinke nigo tumuganyete aswaso mochi bosongo gaiga Chitakange 25 cha Tigaire yekoraga saa 7 atakuwa amefika katika mji wa Kisii igomono abantu niko batirega igabanyina nabagaka nabasaye asenjira yoko muruto ta Dr. Fred Matiang'i niko bagotebanga around ye abagusi niko bamwire aso munwa yomo igomuno igwete maga yaneka iga elio kiniko rorori nyingi sana abantu niko bagenda takosherekea aso kumwalika Fred Matiang'i watu wako kwa wingi ningendera komanya eya masa ya mukoro iga aso bogatagati wo muchubo songo ime ye town ya ito ya Kisii ningendera kumanya mange korwa iga ya masa yemo Sanya nigo gwetenga erio giritindi niko ligenderete kwene kiwa nabo igo omoyega omo nene niko aliganirie kigima ase omochio obosongo nekero bono abamenyi bechinsemecho o echinsemechiga abamuganyerete Dr. Fred Matiang'i nekero aikira ase echiro ya Keumbu korende mwancho muligere gendera konyora chibichecho ime ya Getembe TV onande ngokuborenga tobasoguska ekiagera nabo tokwaliganirite amange annemono igoro yesavari ya Dr. Fred Matiang'i kiragenda kusanga na mwanya getinge
Unaona ndizi najaribu kuchange game. Nani? Ndizi wamefanya nini? Wapi? Oh, wako pale? Ile ni dishi wako nayo?
Kwani wifi umeweka wapi? Ndio hapa. Shika kwa mkono kwa ini. Unajua ngapi zimeenda? Wala mimi nakwambia kwa masuala mazesi, kiongozi na daima. Hapo sio 22. Hapo watu lipa. Kazi yenu pesa ndio itachiza. Alafu basi wanataka ngoni. Kazi nafanya hivyo. Kuna dona. Jamaa songi. Mimi hapa nafanya vitu kuuliza kama hivi leo kwa sababu moja ndio mimi naona hapa nitaingia huko. Nitaingia huko. Sasa sasa. Lazima wanamkuja game kutoka hapo. Wana mjomba kuja. Unanizuia hapa? Hapo kupanga kabisa tena. Kazi ni mikono tu. Mikono tu. Nani mimi? Unajua kusukumwa nayo. Haya. Regesha Deuma. Shike. Dare. Fuata wale. Wagani. Fuata wagani. Tuende mbele. Tutaenda mbele, utapanda gari gani? Unaona jamu imetoka, jua hajasimama, wanaenda kuenda. Wamemaliza address. Utapanda gari gani? Jua wamemaliza address. Derenda amelalisha. Sasa huyu anaacha aje? Hapo campaign anaacha aje matatu inataka kuingia na hapo na yeye. Kwa yeye anafinya na kiburi hapo. Si afinye. Hai imefungwa. Hai. Hai kuna matatu, kuna time unaachiaga lakini saa hii uko na convoy. Sasa una break aje convoy unaweka matatu kati yake. Sasa angalia. Unajua tulikuwa mbele, kwani tulikuwa tukafika nyuma. Tulikuwa mbele kabisa. Bari yeye na press mpaka kutoka kando. Tulikuwa mbele hata tulikuwa kila mtu kwa gari nyingine alafu yake. Shida huko kila mtu ni leader. Miguel, pegere tuja Deuma. Vamos a ver que
Unatumia ama? Nice play yetu bana. Kiombo City. Uko stable bro. Usishuke. Uko fit. Ukisikia nashuka na wewe. Uzuri ni mtu wako stable vibaya sana. Walitumia hiyo opportunity kukuja na Sunday ni game. Gor Mahia Shabana. Unajua hizi kamba na watu tumeshikilia. Wewe. Lazima. Ndio hapo sasa babu hata chukura. Kwa ande pura. Yambili
Abantu